Аспорт хҭысқәа реихшьаалаҟаҵара иаамҭоуп. Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи». Иахьатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит амчыбжь иалагӡаны ишәзалаҳкааз аспорт жәабжьқәа, анҵамҭа ҷыдақәа, уи ҳәа егьырҭ атемақәагьы. Ишәаҩшәмыжьын. Ҳазҭоу амза 26 инаркны 27-нӡа раԥхьаӡа акәны Аԥсны имҩаԥысуеит Аҟәатәи амарафон захьӡу аиԥхныҩлара. Убри инамаданы Жәларбжьаратәи аинформациатә маҵзура «Спутник» аҟны имҩаԥысит аилатәара. Аусмҩаԥгатә аиҿкааразы иацу азҵаарақәа рыӡбаразы аиԥылара рҽаладырхәит аҳәынҭқарратә спорттә еилак ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагба, Москва ақалақь аҩратә ҭоурых адиректор Анастасиа Мачульскаиа, Аԥсны атриатлон афедерациа ахада Борис Барцыц, амарафон амбассадор Хьыбла Вазԥҳа. Ҩ-ҳәынҭқаррак рымчқәа еилаҵаны еиҿыркааз аҩразы Аҟәатәи амарафон аџьабаа ду адбалоуп. Апресс-конференциа аартуа Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак анапхгаҩы Ҭарашь Ҳагба инаҵшьны иазгәеиҭеит Аҟәатәи амарафон ҳтәылаҟны амҩаԥгара ҵак ду шамоу. Действительно, это яркое большое спортивное событие, и к этому событию мы готовимся буквально всей страной. В этом году я хочу напомнить нашим телезрителям, что мы празднуем столетие нашей лёгкой атлетики Республики Абхазии, и, безусловно, к этому большому празднику не менее большой праздник нас ожидает совсем скоро. Это Сухум марафон. Для нас спорт, непосредственно для Госкомспорта, это является развитием данного направления. В этом направлении мы испытываем проблемы, но с помощью таких ярких больших событий мы надеемся, что непосредственно лёгкая атлетика будет развиваться у нас в стране. Ауаҩы игәабзиареи игәашьамхеи рзыхра злоу аспорт хкы шымҩаԥыргоз заҳаз аспортсменцәа иаразнак агәаҳәара рызцәырҵит уи аҽалархәразы. Аспорттә еицлабра зхалазырхәуа атәылақәеи аицлабрақәа реиҿкаашьеи ртәы дазааҭгылеит Москва ақалақь аҩратә ҭоурых адиректор хада Анастасиа Мачульскаиа. Большое количество партнёров, в том числе генеральный партнёр «Д-Спорт», входит с нами в беговую историю Абхазии. Он вместе с нами открывает и пишет первый марафон Абхазии. Соответственно, для нас, для каждого из партнёров это большое событие. И спасибо «Д-Спорт», генеральному партнёру, за активную помощь в его осуществлении. Большое количество участников из России, это примерно около 600 человек, из Казахстана, Кыргызстана, Беларуси чуть меньше. Естественно, это в общем количестве у нас будет 600 вместе с Россией. И местных участников из Абхазии около 150 человек, плюс ещё дети. С завтрашнего дня начнётся приезд гостей, ожидаем. Потихоньку гости будут прибывать. 25-го у нас пройдёт выдача стартовых номеров и также регистрация новых участников. Все желающие, кто не успел зарегистрироваться на официальном сайте, завтра смогут прийти с 11 до 20:00 и в субботу с 10 до 19:00 зарегистрироваться, принять участие. Но единственное, важно, необходимо иметь медицинскую справку для участия в забеге на любую дистанцию. Раԥхьаӡатәи аҩратә ҭоурых Аԥсны имҩаԥгахоит иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, аицлабра иазыԥшу аспортсменцәа ргәалаҟазаара бзиоуп. Аицлабра иахәаԥшырц агәаҳәара змоу зегьы ирымоуп алшара лабҿаба ирбарц. Уи азы аспорттә еилазаара анапхгара аҳәара ҟарҵоит аҭыԥантәи ауааԥсыра рахь, асабша ашьыжь асааҭ 8 рзы амҳаџьырқәа рыԥшаҳәахьы имҩахыҵырц азы. Мы хотим попросить всех жителей города по возможности поприветствовать и поддержать наших участников. Для вас это также праздник, и для бегунов им нужна ваша поддержка на дистанциях. Арҭ амшқәа рзы аҳҭнықалақь ашәқәа аартуп асасцәеи аҭыԥантәи ауааԥсыреи рзы. Ахәаԥшцәеи аспортсменцәеи ирзаԥҵахоит аҭагылазаашьа Аԥснытәи аалыҵ агьама абаразы. Иара убасгьы еиҿкаахоит аконцерттә программа. Сухумский марафон — это не просто отдельное событие спортивного характера, это ещё и очень важный фактор в событийном туризме, скажем. Если он, дай бог, станет ежегодным, то он сможет стать точкой такой притяжения большого количества спортсменов, туристов, которые будут приезжать, и тот мультипликативный эффект, о котором упомянул Борис ранее, да, он будет очень весомо ощущаться нашими предпринимателями, нашими туристическими фирмами и всеми людьми, которые занимаются приёмом гостей. гостей. Мне хотелось бы отметить, что, конечно же, мы подготовили такую фестивальную программу. Два дня, в субботу и воскресенье, будет работать большая ярмарка местных производителей, будет зона абхазской гастрономии, то есть у наших гостей будет возможность продегустировать абхазскую кухню, попробовать абхазское вино, мандариновый сок, поучаствовать в различных мастер-классах, да. Мы долго думали о том, какую программу сделать, и мы приняли решение, что хотелось бы, чтобы спортсмены также имели возможность познакомиться с каким-то абхазским традиционным видом спорта, и пригласили Федерацию по лучной стрельбе организовать открытые мастер-классы в течение двух дней. У гостей, участников фестиваля будет возможность также, помимо того, чтобы пробежать, попробовать вино, попробовать абхазскую кухню, также пострелять из лука, сделать различные там, для детей будет предусмотрен мастер-класс по изготовлению аџьынџьух и концертная программа, конечно же. Аҩразы аицлабра аныҳәа ду иаҩызоуп аспортсменцәеи ахәаԥшцәеи рзы. Аспортсменцәа ыҩуеит 42-и даҽа хә-километраки. Убри инамаданы Аҟәа ақалақь амҩаду хадақәа рыҟны атранспорт аныҟәара аанкылахоит. По проспекту Мира автомобили двигаться не будут, он будет перекрыт. Его можно будет пересечь в нескольких местах: на улице Джоно, на улице Имама Шамиля и на улице Леона. Можно будет пересечь, но и то как бы не свободно. То есть будут стоять посты, если бегунов не будет, тогда там автомобилю разрешат проехать. Сотрудники будут стараться, конечно же, транспорт, организовать движение таким образом, что все, кто едут с Маяка в центр города, их, где заправка Азит, будут отправлять туда наверх, значит, объезжать с верхней части города. То есть будем делать всё, чтобы на Лакоба и на проспект Мира автомобили не заезжали. Те, кто живут ниже улицы проспект Мира и Лакоба, у них будет возможность по улице Когония там проехать и выехать, если надо, куда-то, и, соответственно, заехать. Для транспорта грузового и для общественного транспорта большого, который не сможет по улице Кирова подняться, например, или проехать по улице, где вот АГТРК, например, сверху, для них специально выделят от улицы Джонова, нет, от улицы Леона и от улицы Имама Шамиля верхнюю часть, там одну треть от улицы Лакоба, чтобы они могли выехать там в сторону, скажем, Очамчиры поехать. Вот, поэтому, конечно, беспрецедентное количество личного состава МВД будет задействовать. Аицлабрақәа рымҩаԥгаразы иаԥҵан аҩратә мҩадуқәа ршәага-зага аилкааразы агәаҭаратә комиссиа. Самая плоская трасса из всех, это высоту до 70 метров набор высоты. Мы её измеряли летом, то есть есть подтверждённые документы, чем она хороша. То есть бегуны, приезжая, могут поставить свои личные рекорды, потому что они не тратят своё время на то, что и не снижают скорость, и не забираются на какие-то горки, которые нужно преодолеть. Они, то есть, стартуют от набережной и бегут без набора высоты. Иҳәатәуп, аицлабрақәа рымҩаԥгара краамҭа шагыз алахәылацәа рзы амедалқәа Китай ишҭрыжьыз. Урҭ зеиԥшроу апроект аиҿкааҩцәа макьана идырӡаӡом. Конечно, она будет с символикой Абхазии в традиционных исполнениях, но с международными стандартами, поэтому будет очень красивая медаль. Ради неё точно стоит прийти и привезти детей на 5 километров и поучаствовать в детской дистанции. Соответственно, мы имеем честь в этом году подарить всем нашим участникам вот такие медали, которые специально изготавливались очень долго под это большое спортивное событие, впервые в истории Абхазии под столетие республики. Аусмҩаԥгатә аиҿкааҩцәеи Аԥсны аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәеи ақалақь ауааԥсыра рахь аҳәара ҟарҵоит аилкаареи ачҳареи аадырԥшырц азы аԥсшьара мшқәа раан. Адица Саӷариаԥҳа, Алықьса Гәхаа, «Аспорт адунеи». Мы разные. Видим вещи по-разному. Но что нас объединяет? Бег. Мы бежим не от чего-то или куда-то. Мы бежим к чему-то. Сообщество, веселье, соперничество, здоровье, сила, товарищество. А почему бежишь ты? Почувствуй своё дыхание, свою силу. Напиши свою беговую историю. Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат ахыркәшара ҩ-турк-шагаз Аҟәатәи Нарҭ иаарласны Аԥсны иачемпионхоит. Азеиԥштәи атур аҿы Нарҭ ашьапылампыл асцәа Гагратәи акоманда 3-4 ҳәа ириааиуеит. Ари ахәмарраҿы иреиӷьу ашьапылампыл асҩы ҳәа далкаахеит Емир Џьапуа. Иҳәатәуп Аҟәатәи Нарҭ акоманда 15-нтә Аԥсны ишачемпионцәахахьоу. Арҭ амшқәа рзы аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысуеит зымаха-зышьа хеибгам рыбжьара ашьапылампыл асразы жәларбжьаратәи атурнир. Иара акыр шықәса инеиԥынкыланы еиԥҟьарада еиҿыркаауеит ҳтәылаҟны аицлабра зқәу Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраҿы игаз аиааира амш. Урыстәыла ақалақьқәа жәпакы еицырдыруеит ари аицлабра, гәахәарылагьы иаҭаауеит. Сынтәа уи азҿлымҳара азҭаз ҳанҵамҭаҿы шәахәаԥш. Зымаха-зышьа хеибгам рфедерациа ҳтәылаҿы аусура ахацнаркит акыр шықәса раԥхьа. Лассы уи аҽарҭбаауа иалагеит, Аџьынџьтәылатә еибашьраан ибжаны инхаз рыдагьы еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны зҭагылазаашьа аҽаԥсахыз аҿар рацәагьы алахәуп ари аилазаара. Аха иахьа зықәрахь инеихьоу роуп уи агәыԥ аҿы иҟоу. Ашықәс иалагӡаны еиҿыркаауа еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аспортгьы. Иаагозар астолбқьаҭампыл, насгьы ашьапылампыл. Аҿыц иалагылоу ыҟаӡам, аҷкәынцәа ажәит, зықәра ыҟоу роуп. Абра амба иҭагылаз, сыстәқәа роуп. Ахәмарра, нас, икарыжьыр џьоукы ирҭахӡам, изылымшо, нас, дзыхәмарӡом азы, хҩык ҳа ҳзы ихәмарқәа ыҟоуп, ҳа ҳтәқәа ихәмаруа. Нас, аԥсахра аҭахума уаҵәы, дкаҳама, акы ихьма, рышьапык ахәмарра имариаӡам азы, ҳазихәмаруеит ачеченцәа. Амба иҭагылоу, ҳамоуп, ҩыџьа. Иахьа ибзиангьы ихәмарт, ижәбеит, дара ркоманда зихәмарит. Иҭабуп ҳәа расҳәоит, иҳадгылоу, ҳаилызкаауа, ари имариаӡам, ирдырыр сҭахуп, рышьапык акәым, ҩышьапык иахьа, ихәмаруа Аԥсны имаҷхеит. Иахьа рышьапык ихыхәмаруа, ирылшо, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп дара ихәмаруа рзы. Ашьапылампылтә еицлабрақәа 20 шықәса инарзынаԥшуа имҩаԥыргоит, аха 12 шықәса рыла Аԥсны ахраҿа ҳәа хьӡыс измоу Жәларбжьаратәи атурнир аҳәаанырцәтәи акомандақәа алархәны амҩаԥгара нап адыркит. Сынтәа уи еизнагеит Кемерово, Барнаул, Новороссийск, Ҟрым, Аԥсны ркомандақәа. Урыстәыла уажә иҟоу жәбоит азыҳәа, аԥаса ҳцалон, Кубок Победы, Кубок Президента России ҳахәмарлон, ҳцон, амра ажурналқәа рацәаны исымоуп, ҳахцалоз иануп. Ҳахәмаруан Москва, аурыс рбираҟ шьуп, нас Абхазиа, Англиа, Гана, Иран, Турциа, Узбекистан, Украина, Польша, Франциа, абарҭ, ҳрыцхәмархьеит, аиашазы ҳахәмаруан, уи Урыстәыла акәын ҳахыхәмаруаз. Фышықәса ҟаҵоит, урҭ ахәмарра иҟәыҵижьҭеи шьҭа ҳа ҳҿоуп ихаауа, дара абарҭ аклубни командақәа, Алтай, Барнаул, Кемерово, Чечня, Узбекистан, Осетиа аауеит рҳәан, нас изымааит, Дагестангьы аалон, сынтәа иҟаӡам. Есышықәса атурнир адгылара арҭоит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Уи алахәылаҩцәа аицлабра аартра рыдырныҳәалеит. Зымаха-зышьа хеибгам рыбжьара рҟазара ахьаадырԥшуа гәадуроуп. Гәкажьрак ҟамҵакәа аспорт аҟны рымчи рылшеи аадырԥшуеит ҳәа азгәарҭеит иқәгылоз. Вы приехали разделить наш праздник, наш День Победы. Приезжайте к нам каждый год. Спасибо, что вы преданы спорту, преданы нашей стране, нашей маленькой республике. Безмерно приятно здесь находиться. Сегодня открытие очень важного турнира, не просто спортивного, а турнира по духу. Я вижу в каждом из участников сильного человека. Спасибо вам за душу, спасибо за сердце. Что есть ребята, которые принимают первый раз участие на турнире, они молодцы. Да, к сожалению, в столь тяжёлое время со спецоперацией люди с ампутацией вырастают. Поэтому мы лишь можем сказать то, что мы дадим поддержку, находимся рядом. Молодцы ребята. Кемерово ашьапылампылтә клуб Кузбасс еиԥҟьарада ари аицлабра иаҭаауеит, изныкымкәангьы рҽаларкаахьеит. Иара убасгьы Урыстәыла зымаха-зышьа хеибгам рыбжьара ачемпионат рҽаладырхәуеит. Ркоманда еиқәыԥшу аспортсменцәа адрыԥхьалоит. Дара аҿар иддырбоит аспорт ала рхы ишаиааиуа, гәкажьрак шыҟарымҵо. Уже очень долго мы к вам ездим на этот очень хороший турнир, который вот так прекрасно организован, в эту прекрасную республику. Всё хорошо организованному турниру. И многие ребята после этого очень рады и ещё больше захотят заниматься спортом, потому что всё-таки спорт — это адаптация к жизни инвалида, самая, так скажем, действенная. Я по себе знаю, сколько лет уже играю в футбол, и просто, как сказать, вдохновляешься этим турниром и живёшь с радостью, и в следующий раз думаешь, скорее бы турнир этот. А в каком составе вы приехали? В самом хорошем составе. И у нас парень новенький, который с СВО, тоже сапёр, как и я. И мы хотим его как бы адаптировать к жизни за счёт спорта. И, в общем-то, видим, что он прям, глаза у парня блестят, и он, в общем-то, вдохновлён. Мы показываем примеры, мы равняемся на них, которые ребята герои, а они смотрят на нас, что мы адаптированы уже к жизни. Атурнир мҩаԥысуеит мчыбжьык аикәшаратә системала. Акомандақәа зегьы еицыхәмаруеит. Ихыркәшахоит жьҭарамза 27 рзы. Ааигәа ҳтәылаҟны аҿиара зауз асахьаркыратә гимнастика аҳәаақәа арҭбаауа иалагеит. Иахьа ҳҭнықалақь аҿы ҩ-секциак аусура иаҿуп. Ари аспорт хкы аҿиаразы ааигәа арахь ааԥхьара лыман Урыстәылантәи азыҟаҵаҩ. Ажәабжь иацылҵоит сколлега Адица Саӷариаԥҳа. Поменяли. Восемь. Аԥсны асахьаркыратә гимнастика асекциа еиҭашьақәыргыланы аус ауеижьҭеи ҩышықәса роуп иҵуа. Уи аамҭа кьаҿ иалагӡаны азыҟаҵаҩцәа ирылдыршаз маҷӡам. Аҭыԥҳацәа ртәы ҳҳәозар, ари аспорт хкы азы азҿлымҳара аазырԥшыз рхыԥхьаӡара рацәоуп. И раз. До носа. Два. Руки внизу. Три. С новым набором. У нас каждую неделю проводится набор детей. У нас сейчас 98 гимнасток официально. Это примерно четыре группы. И получается, что, ну, тренеров физически не хватает. Сейчас у нас два тренера. Вот, Аганова Алина Аскеровна и Анастасия Андреевна Коротких. Они приехали недавно в Абхазию, и вот получается, что 98 детей у нас тренировать будут они. Алина Аскеровна абазинка, наша соотечественница, поэтому в дальнейшем, наверное, будем ходатайствовать, чтобы она получила наш абхазский паспорт. Аҽазыҟаҵарақәа ирымоуп рхатә ҟазшьақәа. Аҭыԥҳацәа еихшоуп агәыԥқәа ԥшьба рыла. Дара дасу ианраамҭоу рҽазыҟарҵоит, иара убасгьы зегьы рзыҟаҵаратә аамҭа еиԥшӡам. Ааигәа Урыстәылантә ааԥхьара зауз Алина Аганова иахьа лнапы злаку аус еилашуеит. Лара иазгәалҭеит, ас еиԥш аус маншәалара илзымдыруаз аҳәынҭқарра аҟны дшазыԥшымыз. Я очень хотела, на самом деле, в Абхазию, вот, и так получилось, что мне прислали объявление, что вот есть, значит, Федерация художественной гимнастики Абхазии, и там нужен тренер. Долго достаточно думала, я написала Гунде Квачере, что, ну, спросила, как вообще, что, какие у вас дети, с какими детьми нужно будет работать. Получила ответ. Шамахамзар, ахәыҷқәа рыбжьара аҽазыҟаҵарақәа минуҭкгьы ирыгхо дыҟаӡам. Азыҟаҵаҩ инаҵшьны иазгәалҭеит зегьы ишрыцку алеишәа. Уи азы лара ауадаҩра шлымам ахәыҷқәа рыҟны. Мне понравились дети, я ожидала немножко другого, потому что всё-таки здесь художественная гимнастика, её вообще здесь не было. Нужна дисциплина, трудолюбие, работоспособность. И вот я когда сюда приехала, посмотрела на детей, я была приятно удивлена. Рабочий процесс распределили, вот, и я приступила к тренировкам. На самом деле мы не так долго работаем ещё. Вот, сейчас я корректирую тренировочный процесс и ставлю базу детям. Дети работают, у них глаза горят, они готовы достигать целей. А сейчас старшая группа, мы им увеличили время, и они занимаются по 3 часа пять раз в неделю. А средняя группа у нас занимается по 2 часа три раза в неделю, и малыши у нас занимаются по часу три раза в неделю. Азыҟаҵаҩ Алина Аганова иазгәалҭеит аҭыԥҳацәа ирымоу азыҟаҵара ҳаракы иабзоураны агәаанагара шлымоу иаарласны иҳараку жәларбжьаратәи аицлабрақәа рыҟны аԥхьахә ҭыԥқәа шааныркыло. Адица Саӷариаԥҳа, Ахра Амҷба, Аспорт адунеи. Ҳазҭоу амза 26 инаркны 27-нӡа Бзыԥҭатәи аипподром аҿы имҩаԥысуеит аҽыбӷа ҟазаразы Аԥсны ачемпионат. Аицлабрақәа рпрограмма иалоуп еиуеиԥшым адистанциақәа рыла аҽырҩра, иара убасгьы амилаҭтә спорт хкқәа, ҽыла ампыл асра, ацәыршәра, аҽырхәмарра уҳәа рыла аицлабрақәа еиҿкаахоит. Аҽыбӷа ҟазаратә еицлабрақәа арҭхоит асааҭ 11 рзы. Акыр иаԥсоу ҳателехәаԥшцәа, аспорт абзиабаҩцәа, абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан иахьатәи ҳапрограмма. Шәареи сареи ҳаибабоит ахәаша. Абзиараз.